Live forever. Something must kill a man. You are bad guy. I don't want peace. I want problems always. You are bad guy. No be juju be that. Hey! Live forever. Something must kill a man. Live forever. Something must kill a man. Live forever. Something must kill a man. What? You dey go Zungeru. You dey go this place. What? 500 million US dollars. Chai! No be juju be that. Baba, na the last sacrifice be this o. Chai! Which kind talk be that one? Which one be the last sacrifice? Shebi na this gbagba we come here come this gbagba. Which one be sacrifice? This one wey I dey see so, they don use am. What? You dey go Zungeru. You dey The thing wey dey useful for him body na him penis, and we go go feed am to those our dogs. Our dog go chop your penis. What? No be juju be that. Funke! Wristwatch and cup of tea o. Wristwatch and cup of tea o. Baba, I no dey see my penis again. See am, oya you take. Chai! Go feed those dog wey dey backyard. Baba, I no dey see my penis again o. Ó ti lọ. It's gone. My penis! Baba, my penis to the dog. Ha! What? Nigeria. Something must kill a man. No, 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 no. No, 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 no. Na wow. So this small small spirit, they no go allow me rest. Dem no go allow me rest for this community. Na only me be person wey dem born wey be boy for this community. I no know wetin I do dem. Wetin I do dem na? All these people, they will not allow me to rest. They will not allow me to rest. Wetin I do now? Wetin I do? Fine boy, I love you. Fine boy, I love you. Who are you? Which kind talk be that one? You sef, you don different o, you don different. Why una no go let me rest na? Why una no go let me rest? You wan come send me yeye yeye message as una dey send me. Please, I am not a spirit. You mean say you no be spirit? You no disappear o. And you say you like me? I like you. At least. At all, at all, na him bad pass. I go use this one take dey. It's just that I love you. Don't touch him. Who are you? He is mine and mine alone. And who told you my man is your man? He is my subject and no one else can touch him. He's my man. Don't you dare me. I know you very well. Your power is just like a tip of a finger and I can easily defeat you. Oh, you want to challenge me? What? You dey go Zungeru. You dey go this place. Why you dey, you shit for body? Which kind talk be that? Abeg, help me, abeg, help me. I use God take beg you, help me. Oh, Webon. Sotey you don use your leg run come meet me, abi? Today I go beat you. No, no, abeg, I use God beg you. See, make I tell you, since morning, na spirit dey pursue me. Dem dey pursue me, I never rest since morning. I never drink water, I never do anything. Na run I dey run. You dey run since morning. Na run now you dey run since morning. Yes. I feel say you get juju. No na, no be me tell you say na that spirit na give me small juju. Dem don collect that small power. Dem don collect am. Chai! You and this your spirit. But no worry, I go help you. Eh. E get where I go carry you go. E get one strong, powerful baba wey I go take you go meet. Na, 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 na. E go sort this your problem. Sotey na you go dey beat all these spirits wey dey come after you. Eh. Yes na. So if you carry me go there, I go begin dey pursue them. I swear. Eh. Abeg, take me to that place. Make we dey go. I can't wait to dey pursue those spirits. What? You dey go Zungeru. You dey go this place.